selamat malam, siang, atau pagi teman-teman. Ketemu lagi saya dengan Putra di channel Putra Abdillah. Jadi kali ini saya mau coba berbagi sedikit ilmu, tips sama teman-teman yang mungkin masih awam dalam penginstalan sistem operasi melalui VirtualBox, atau mungkin nanti ada tutorial di mesin virtual lainnya. Oke, kita langsung saja. Kita sudah buka program VirtualBox-nya. Nah, teman-teman bisa lihat di sini aplikasi VirtualBox itu bisa di-download di www.virtualbox.org. Nah, langsung pertama-tama kita mau coba dulu ulas di bagian file pada menu preferences-nya. Nah, di sini untuk language-nya, kalau teman-teman mau pilih bahasa Indonesia bisa juga. Kalau saya sih lebih pilih bahasa Inggris karena lebih mudah dimengerti dalam nanti kita mau utak-atik. Kemudian di network ini untuk menempatkan virtual LAN-nya pada VirtualBox. Oke, kita langsung oke aja. Cukup sekian di sini dulu. Kemudian kalau untuk pembuatan mesin kita tekan new. Kalau dalam bahasa Indonesia itu baru. Nah, muncul di sini ada create virtual machine. Namanya contoh ya, kita coba contoh melakukan penginstalan sistem operasi Windows 7 ya. Kita kasih nama Windows 7 aja. Kemudian tipe itu Microsoft tetap ya, versi yang 32 bit. Kemudian kita next. Ini kasih coba 2 GB. Next lagi. Ini langsung create virtual hard disk now. Kita langsung create. Nah, di sini teman-teman bisa lihat ada VDI, VHD sama VMDK. Saya coba saranin kita pilih di VHD aja. Fungsinya adalah biar support kepada VMware yang lainnya ya. VHD kita pilih aja. Kemudian kita next. Ini dynamical, di next aja. Kemudian untuk partisi allocation size-nya kita coba kasih 100. Kemudian kita create. Nah, jadi otomatis mesin virtual sistem operasi sudah terbuat. Nah, selanjutnya teman-teman bisa lihat video tutorial nanti di next video berikutnya. Terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.